Ata polisi mutuza bwino zawo chikangawa. Akuluakulu tibwere ku Iran. Israeli inakwanisa bwanji kupha atsogoleri? Choyamba, intelligence yawo imachedwa kuti Mossad inahaka ma traffic camera ndipo amaona chilichonse pa msewu. Amadziwa mayendedwe a president, supreme leader ndi anyamata ake. Anahakanso mafoni awo ndi matola information. Mwachitsanzo, Mujtaba Khamenei akubisala. Israeli yalengeza kuti alibe 30 days aphedwa. Atangosankhidwa within 30 hours anaphulitsa government building mu mzinda wa Tehran. Fortunately, Mujtaba anadasuntha 20 minutes before the strike. Funso nkumati Israel inadziwa bwanji kuti anali kumeneko? Anaona galimoto yake pa traffic camera ndipo mwana azindikira kuti Mujtaba akupanga meeting kumaloko. Ndikunena pano ndi supreme leader koma sangaonekere poyera, akuyenda mubisala. Akangobwera public adzampanga trace ndi kumupha. Supreme leader ndi decision maker, amasankha majaji kuyang'anira asilikali. Akubisala without a phone. Communication very critical. Ngakhale ma bodyguard ake akamayenda akuonedwa ndi Israel. Asayese kupita ku nyumba kwake, adzathira pomwepo. Osachedwa ndamva kuti anavulala miyendo iwiri. Wireless ya boma ku Iran yatiuza kuti Mujtaba anavulala kwambiri. Zenizeni timva masiku akubwerapo. Agenda ya Israeli ndi kuchotsa ulamuliro. Taona ma success a Khamenei ambiri anaphedwa. Qasim Soleimani, Ibrahim Raisi, Mohammad Zahidi anaphedwa ku Damasiko. Osachedwa 48 generals panopa akusaka Mujtaba. Komabe Iran sikuyankha chete. Atseka Strait of Hormuz, masitima sakuyenda. Dzuloli aponya 127 ballistic missiles ku Israel. Anthu sanagone kumeneko. Fakidale ma building fall, mphanga yobisala akuluakulu ku Tel Aviv. Zonse aziphulitsa dzulo. Mphekesera kuveka kuti mabomba amenewa amasaka Prime Minister Netanyahu. Irani ikuponya cluster ballistic missile. Bomba limodzi likafika m'malire limapanga more than 20 missiles. Mwachidule, the message was clear. Dzulo waponyedwa mabomba ambiri, 127 missiles. Irani kupereka uthenga ku Israel. Mwatiphera atsogoleri ndi kukhaulitsani ndi ma missile. Akuluakulu, history is the best teacher.